Loron di'ak, loron kmanek, oras ne'e daudaun ami iha área Tasi Tolu hodi update ba ita-boot sira relasiona ho konstrusaun altár misa ne'ebé Kompañia Karya Timor Leste konstrui ba preparasaun vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor Leste hodi selebra misa iha Tasi Tolu. Tuir relatóriu ka tuir dadus ne'ebé ami asesu katak konstrusaun altár misa iha área Tasi Tolu oras ne'e atinje ona 81%. Maibé governu liuhusi servisu ADN kontinua fó servisu adisionál balun. Tanba ne'e atu hatene kona-ba progresu konstrusaun no servisu adisionál saida maka governu liuhusi ADN fó ba Kompañia Karya Timor Leste atu kontinua halo konstrusaun, ami sei halo entrevista ho enjeñeiru Kompañia Karya Timor Leste, Soares da Costa. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Ita-boot bele esplika uitoan kona-ba progresu konstrusaun ba altár misa ne'ebé oras ne'e atinje ona 81% ne'e, ne'e kobre parte saida-saida? Progresu ba 81 nian ne'e, 81 ne'e, ba estrada, ba altár ne'e hotu, kona-ba sasán, konta ho sasán sira agora ami kompleta ona iha ne'e. Konstrusaun ne'e hanesan kobre altár no oinsá ho hariis-fatin no fatin troka ba Amu Papa no fatin sira ne'ebé kardeál sira sei uza hodi troka bainhira atu hala'o selebra misa? Kona-ba fatin haat ne'ebé kona-ba Amu Papa sira, kardeál sira, amu sira troka ne'e, agora tolu ami, ida ami monta ona vidru, jandela, odamatan sira-ne'e pinta daudaun ona, ida mak ami agora komesa didin ona. Hein, atu konta hein finishing de'it ona agora. Oinsá ho kakulu ka fatin ne'ebé daudaun traballadór sira halo hela konstrusaun liuliu atu taka kakuluk ka uma kakuluk ba selebrasaun misa Amu Papa nian? Agora kona-ba tenda nian ne'e, agora komesa monta ona rangka membra nian, komesa monta ona. Ne'ebé kalan ida ami target uma rin lima, ami tenke halo remata uma rin lima. Ne'ebá iha 20. Sin, bele okupa loron rua la tolu hanesan ne'e. Ne'ebé ami tarjetu ne'e pode, ya, secara prinsípiu, servisu ne'e akhir bulan ne'e remata. Maibé kona-ba asesores, iha bulan Agustus ita foin ne'e. Oinsá ho taka azuleju ka keramik sira? Taka azuleju komesa aban ami hahú ona. Komesa aban hahú ona. Ohin ami marka hotu ona, ne'ebé agora tukang sira haree hotu ona, be komesa aban ami hahú ona. Oinsá ho jardín sira, paving? Paving sira agora komesa la'o daudaun ona, jardín sira agora aterru ona, agora hein aban-bainrua sei komesa kuda ai-funan sira-ne'e. Tuir informasaun katak governu liuhusi ADN mós aumenta servisu adisionál balun, karik ita-boot bele esplika servisu adisionál sira-ne'e. Razaun saida maka governu liuhusi ADN fó tan servisu adisionál sira-ne'e? Iha ne'e adisionál maka ita halo aspal hadulas de'it altár ne'e. Ne'ebé agora ami ke'e hotu ona, hein agora monta ke'e geotextil. Komesa aban hanesan ami hahú aterru ona sabes ona. Oinsá ho estrada sira ne'ebé atu liga mai altár? Estrada liga altár agora ami aterru hotu ona, mas hein aban-bainrua hanesan ami foin finishing hotu, loos ona, ami foin premke hotu ona. Ne'e aterru ho rai-henek ka aterru? Ho sabes, sertu. Aterru hotu tiha ami sei halo kabeer, sei cek halo di'ak, tanba ne'e kan Amu Papa sei la'o bá fó bensaun ba sarani sira ne'ebé komesa aban ami hahú ona, aban-bainrua hahú ona ka halo finishing, depois hotu mak ita foin premke hotu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho enjeñeiru Kompañia Karya Timor Leste, Soares da Costa, relasiona progresu konstrusaun ba altár misa ne'ebé oras ne'e la'o iha área Tasi Tolu. Tanba ne'e lori, nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.